Niam qhuav sib nrauj kiag. Tseem sib pom nrog tus tshiab. Koj nrhiav tus hlub yooj yim tiag tiag. Nyob zoo, noj qab nyob zoo txog rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, cov nkauj cov muam cov tij laug sawv daws na. Hmo no yuav tsis muaj dab tsi, yuav muab coj los tham ua sab sij huam ua lus tham pem lus taum rau peb sawv daws mloog lub caij lub nyoog lawm thiab, tiam sis peb sawv daws sib cog mus mloog txog qhov kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no. Nej puas tau pom dua cov poj niam sib nyiam poj niam, poj niam sib yuav poj niam, txiv neej sib yuav txiv neej thiab txiv neej rov qab nyiam txiv neej na? Nyob rau hauv teb chaws Nplog no kuj tau muaj ib tug npawg no yom, nws kuj yog ib tug mws koob thiab nws kuj yog ib tug nyob rau hauv teb chaws Nplog no los mas, ces nws kuj cav tau ib lub ngas txog nws tus hlub na yom. Xyov yog nws yog ua, nim no lawv hu tias lub ngas zoo li no lawv hu li ngas dab tsi na, tiam sis peb lus Hmoob mas peb tias yog lub ngas ua tshoob na yom. Ces kuj xuas cov phooj cov ywg tuaj koom coob kawg nkaus li. Mas tseem ceeb tshaj plaws cov kham tham uas nej pheej sau nug tas zog rau hauv comment hauv qab ntawm cov duab no na, mas nej tab nug hais tias ua li nws yog txiv neej sib yuav txiv neej tau thiab los yog poj niam sib yuav poj niam tau thiab, ua li xav paub seb tus twg yog poj tus twg yog laus pom los yog muab hais tias tus twg yog txiv neej tus twg yog poj niam no los mas. Yog li no kuv tus kwv kuv kuj yuav tsis paub yuav tham txog qhov ntawd na, vim tias kuv tsis yog tus nyob rau hej kas ntawd ces kuv tsis nkag siab. Tab sis kuv yuav tham raws li qhov kuv feeling na, qhov kuv xav na. Muaj coob leej ntau tus hais tias txiv neej sib yuav txiv neej mas xu siab heev li lawm, poj niam sib yuav poj niam mas xob pab qav kawm rau lawm. Tiam sis raws li kuv tus kwv xav mas kuv xav tias lub ntuj tsim teb raug los no ces peb muaj cai, peb muaj txoj cai, peb muaj xib uas peb yuav ua raws li peb lub siab nyiam peb lub siab ntshaw na yom. Ces kuj muaj cov nyiam thiab cov tsis nyiam thiab no. Hais txog ntawm tus npawg uas dab tsi nws tau muab nws lub tshoob kos los yog nws tau post nws cov video rau saum huab saum cua, kuj muaj coob coob tus kuj sau ntaub sau ntawv mus rau ib faij, ib co sau mus rau ib faij, xws li muaj maim npuaj maim lov los yog muaj faij nyiam faij tsis nyiam na. Peb ua tib neeg nyob ces yeej yuav tsum muaj faij nyiam yus faij tsis nyiam yus sib txuam pes daws yus thiaj li paub ua neeg tau thiab. Ib yam li niaj hnub nim no kuv niaj hnub los hais li no los yeej muaj cov nyiam kuv lub suab lus, nyiam kuv tus cwj pwm coj, ho muaj cov ntxub ntxub kuv los kuj muaj thiab na. Mas peb ua neeg nyob yuav tsum muaj cov zoo li no peb thiaj li ua neej tau, peb thiaj li nyob tau thiab. Yuav tsis tau txhais tias yuav muaj cov ntxub nkaus xwb pom los yog yuav muaj cov nyiam koj nkaus xwb pom no na yom. Yog thaum muaj cov ntxub nkaus xwb no ces koj kuj tsis zoo ua neeg lawm thiab. Ho muaj cov nyiam nkaus xwb pom no los koj kuj tsis zoo ua neeg lawm thiab no. Mas yuav tsum sib nrog nroos na tus maim npuaj maim lov no. Ces kuv kuj xav hais li no rau tus npawg uas nws tus hlub los yog nws kawm txij nkawm na, uas tus txiv neej do hau zoo nraug tsawv los yog zoo nkauj tsawv los yog tus txiv neej tus npawg no na, nkawd khub ntawm no kuv kuj pom tau tias nkawd sib phim kawg li thiab os. Ob niag qis qis taub siab siab ib yam thiab ob niag coj tus cwj pwm zoo ib yam tsawv thiab no, ob niag kuj sib phim kawg li. Mas raws li kuv tseem tham sawv daws pheej nug tuaj hais tias ua li sib yuav tau li cas, thaum sib hlub yuav sib hlub li cas na yom. Kuv teb me ntsis seb puas yog na yom. Txawm yog nej cov npawg los yog koj tus uas cob khoom los pom txog los kuj txhob xav li cas thiab, kuv tsuas yog teb raws li qhov kuv xav xwb na yom, teb rau cov neeg nug txog kuv xwb. Nug txog hais tias ua li kuv pom zoo li cas, kuv pheej nyiam nyiam los hais tib neeg es kuv nyiam los hais tej xov xwm thiab me ntsis me ntsis tham lus paj paws ua si tso dag tso luag tej kuv ho tham seb li cas ces kuv tham li no. Kuv xav tias peb ua neeg nyob ntuj tsim teb raug los ntuj yeej tsim peb nyias muaj siab nyias muaj nyias ntsws nyias siab nyias ntsws nyias nyiam nyias. Peb muaj txoj cai xaiv yam uas peb ntshaw, peb muaj txoj cai xaiv yam uas peb xav tau ntawd na yom. Ces uas xws li sawv daws pheej nug tias ua li txiv neej thiab txiv neej li ob tug no ne nkawd sib tham sib yuav li cas sib nyiam li cas sib hlub li cas no los mas. Raws li kuv xav hais txog ntawm txoj kev sib hlub ces kuv hais rau nej hais tias tej zaum kuv xav xwb, kuv tsis tau muaj li ntawd thiab kuv tsis yog cov neeg zoo li no ces kuv kuj tsis paub tiam sis kuv xav raws li qhov kuv xav, kuv xav tias txoj kev uas txiv neej rov qab sib nyiam txiv neej, poj niam rov qab sib nyiam poj niam no ces tej zaum nws kuj tsis ua li cas thiab tsis tag li ntawd los nws kuj yog ib qho uas lawv txaus lawv siab na, lawv txaus lawv siab, thiab nws kuj tsis tau txhais tau hais tias yuav yog muaj yam ntawd xwb pom los yog poj niam thiab txiv neej xwb pom no yom, es thiaj yuav sib hlub tau pom no yom. Txoj kev hlub nws kuj muaj ntau txoj kev hlub na, muaj tej tug mas lawv kuj sib nyiam li no yom, txiv neej tuaj txiv neej, poj niam tuaj poj niam no ces lawv sib nyiam, lawv kuj tsis yog muab txoj kev sib daj sib hlub ntawd, sib deev ntawd coj los mus ua kev hlub no los mas. Lawv muab txoj kev sib swm hauv koj lub siab, koj ntseeg kuv, kuv ntseeg koj, txoj kev sib pab, txoj kev txom nyem, txoj kev koj nkag siab kuv, kuv nkag siab koj ntawd coj los ua kev sib hlub lawm os, cov zoo li no na. Lawv tsis tau muab kev sib hlub saum txaj ntawd coj los mus ua kev hlub na, cov zoo li no na. Nws kuj sib hlub zoo li cov, muab hais tias zoo li cov uas nqes, zoo li cov kab thwj thiab mas, tab sis mas lawv hu ua, nws kuj yuav tsis hlub npaum li cas thiab yom, tiam sis ib yam li kuv tseem hais, txoj kev hlub ntawm txiv neej thiab txiv neej thiab poj niam thiab poj niam li no mas cov khub zoo li no mas lawv tsis thwm hais tias yog yuav kom yog txawj ua li ntawd es thiaj li yog kev hlub no na yom. Lawv thwm tias kuv nyiam raug koj tus yam ntxwv, kuv nyiam raug koj tus txij pwm coj, kuv nyiam raug koj lub cev, ces kuv kuj nyiam koj xwb na yom. Lawv kuj tsis tau muab txoj kev hlub saum txaj ntawd coj los mus ua kev hlub tiag tiag rau qhov loj loj rau ntawm lawv lub neej os, cov zoo li no na. Raws li qhov kuv nkag siab mas yog li no xwb os. Ces nej sawv daws ho nkag siab li cas los nej ho mam li comment hauv qab thiab ne. Kuv xav tias peb muaj cai xaiv yam uas peb ntshaw no yom, ces tus npawg no nkawd kuj sib tham sib yuav li no los kav liam nkawd no, vim tias nkawd kuj muaj cai, muaj xib los yog muaj cai xaiv yam uas nkawd nyiam nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Nej yuav tsum nkag siab tias txiv neej thiab txiv neej no na tsawg tsawg khub thiaj li tau pom xwb na, ho poj niam thiab txiv neej mas tag, tag phab tag pheev tag niaj tag xyoo puj yawm yawg koob coj los yeej muaj li no lawm ces cia kom lub ntiaj teb no muaj cov poj niam thiab poj niam, txiv neej thiab txiv neej li no thiab, peb thiaj nyob tau rau lub ntiaj teb no thiab no. Ces dhau no peb mus saib ib tug muam nws tau khi ib co plaub hau, cov plaub hau no nyuam qhuav tawm style tshiab lub npe hu ua tias plaub hau vais thu, vais thu dab tsi no ne, tiam sis raws li kuv xav mas kuv muab tis hais tias thu ve no na, rau qhov tias nws muaj ob qho nyob sab laug sab xis no. Peb mus saib tus muam no khi na, thiab tsis tas li ntawd peb saib tus muam no khi tag ces peb ho mus koom kev lom zem me ntsis hais tias muaj ib tug me nyuam qaib nws ua plaub sab ko taw zoo li tib neeg thiab, es nej ho xav li cas rau tus qaib no thiab no na, thiab nej ho xav li cas rau ntawm tus muam no lub ntsej muag thiab qhov nws khi plaub hau no es puas yog vais thu los yog thu ve na. Tus muam no naj las kawg li thiab. Ces peb mus saib ua ke no ces phooj ywg sawv daws nco qab ntsoov nias subscribe na, ua ntej koj yuav tawm hauv kuv tshooj no na.